Mo Sutarmara school. Nahadi dustami khalai tam khlaikha. Barta o norok jodi ekta duita bikologo jodi phano nokhor kosom wngwi wari phaikha. A somoyo nongni class o teacher tongma khe. Ekta barta phaiya. Kaisa class wngo? Chini media no songksa kaisa hom bagwi belai belai khe hambai. Chwng tini Bishalgarh division TISF ni pokho theke chini division ni under o chwng kaisa school visit khaina phaimani, school ni bumung wngkha Sutarmura High Secondary School. Chwng o jaga o tini phai nukphaikha chini school ni je condition rok. Baksa jaga kaham, baksa jaga hamya wng phaimani, kintu tini bo jaga o chwng kwbang kukno hamya nukha, tamni hwnkhe o jaga ni je fan je condition tongmani abo belai hamya, kunu jaga guri o, kunu jaga guriya, sob class o fan kaham kwrwi. Haini bagwi chwng tini o jaga ni je in-charge tongnai rok bai kok sakha, o je chwrairok ni o fan no dati dati khe kaham khe kwrwi, tei class o jaga o thangnai 2023 o, o jaga o 12 school wngmani, kintu tabuk bo problem wngwi tongkha oro fan ni, fan tei plus room tei teacher. O jaga o tei kaisa chwng khnakha. Oroni public rok school no sak nangya, school ni property rok no swbaio, tei plus oro o saka rogo nugwi mankha norok, bini abo swbaijak rok, aro khoknani chesta rok, computer room rok, amtwi khoknani chesta rok khai tongmani, amo hai dustami rok o para rogo kebo ta khlai thung. Jodi khlai khe bono chwng kwrak majra rwnai, tamo hwnle mo school wngkha chini kaisa mondir hinmano, oro je tongmani manwi omo bebak chini belai nangkukmani manwi. Obono jodi kebo khotigrosto khaina thang khe chwng bono yakarwi glak, chwng chini TISF pokho theke bo tini kok rwo. Oro phaidi ground no thwng paidi, kintu ba oroni property no nosto ta khlaidi, nosto khlai khe bini bagwi belai chwng sasti kwrak bono rwnai. Jotono hambai. Hakhe.